natu' siya parihalaun. Pagka in pagtaymanghud ha agama Islam تشريع رباني. In pagtaymanghud ha agama Islam siyara' sin Tuhan Rabbul Alamin. Subay natu' kaingatan bang unu in manga mapatut natu' hinangun, ha supaya in pagtaymanghud bukun sadja siya ha simud. Bukun sadja siya ha apilidu. Bukun sadja siya ha bangsa. Bukun sadja siya hisuysuy. Way nakauukil ha lawm pangatayan. Subay in pagtaymanghud hilapal sin dila', way taymanghud ta malaingkan Muslim pagkahita'. Kakitaan ha kakahinang, amu in timatabang timutuku kita ha ngan sin la ilaha illallah, ha taymanghud ta Muslim. Iban yaun siya mimikit ha lawm pangatayan ta, way dayn ha Muslim pagkahita', sibu' da in siya bangsa ta, sibu' da in siya taymanghud ta ha ama' iban ina' ta, sibu' da in siya yari ha hula' ta, sibu' da in siya yadtu ha dugaing hula', sibu' da kakilahan ta iban sin di', yaun mimikit ha lawm pangatayan ta, ha ngan in siya Muslim, kalasahan ta siya ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pagka in ini tashri' Rabbani, pagka in ini siyara' sin Tuhan Rabbul Alamin, na subay natu' kaingatan bang unu in makajari hinangun ta, atawa bang unu in mapatut hinangun ta, ha supaya in pagtaymanghud ini humugut, iban ha supaya in pagtaymanghud ini magdarayaw, iban ha supaya in pagtaymanghud ini di' majugjug sin fitna, di' siya mahagin sin higung hagas, di' siya makawa' butangan tamak sin manga munafikun, iban di' siya mapahuka' sin Yahudi iban sin Nasrani. Muna-muna, manga kataw-taymanghuran mulia ha agama Islam. In pagtaymanghud sin kitaniyu ha agama, subay muna-muna mapaawn sin kitaniyu in pag-iyanun tanasur. Amu in pag-iyanun pagtabang-tiyabangi. Subay in Muslim, himuhulat hangad siya pa Tuhan, nangangayu' siya pa Tuhan, bang unu in kagausan niya tabang, hitabang niya muna-muna pa taymanghud niya Muslim. Sabab way dugaing magtaymanghud malaingkan in Muslim magkahi. Misan pa in hangka ama' iban hangka ina', laung sin manga ulama, labi makusug in pagtaymanghud sin hangka agama dayn sin hangka ama' iban hangka ina'. Sabab awn waktu in hangka ama' iban hangka ina', duun da miyabut atawa kan timubtub in pagtaymanghud nila ha ngan hi ama' nila, ha ngan hi ina' nila, sabab in hangka tau dayn kanila sawpamahun ta bukun Muslim, sabab hi ama' niya bukun Muslim, hi ina' niya bukun Muslim, in anak hi ama' niya kan ina' niya duwa sila usug, in siya nagmuslim, in taymanghud niya wala' nagmuslim, timubtub in pagtaymanghud nila duun da ha ama' iban ha ina', sa' ha kasabunnalan pagtaymanghud, buku' sila yadtu magtaymanghud, sabab bang miyatay in taymanghud niya yaun ha ama' iban ha ina', in banda' kaniya sin sara', ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله. Iban ayaw kaw sumambahayang atawa mangayu'-ngayu' ha hangka tau dayn kanila, O Muhammad, bang miyatay in hangka tau dayn ha manga kafir yan. Iban ayaw kaw magad mangubul kanila. Sabab in sila yan nagkufur sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Timubtub in pagtaymanghud ha waktu yadtu, ha ama' da, iban ha ina' da, iban timubtub da di ha dunya, sa' ha hadarat sin Allahu Ta'ala, bugtu' in pagtaymanghud yadtu, hangkan labi makusug in pagtaymanghud sin hangka ama', iban labi makusug in pagtaymanghud dayn di ha agama Islam, sabab mayta', awn duwa usug pasindungun sin Tuhan ha adlaw kiyamat, ha lambung sin Arash sin Mahasuchi Mahatinggi Allahu Ta'ala, رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Laung sin Rasul, duwa usug, naglasa sila ha karna' sin Tuhan, nahambuuk sila ha karna' sin Tuhan, nabutas sila ha karna' sin Tuhan, pasindungun sila sin Allahu Ta'ala ha lambung sin Arash sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw akhirat. Dayn ha sabab yadtu manga kataw-taymanghuran mulia, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, bang kitaniyu mabaya' mapahugut natu' in pagtaymanghud ha antara' sin kitaniyu, subay natu' muna-muna paawnun in pagtulung-tabang ha antara' sin Muslim magkahi. Sabab tumtumun natu', way da tumabang katu' malaingkan Muslim. Way da matutuud in pagtabang ha tau malaingkan Muslim. Bang kaw kiyaun sin manga Yahudi, bang kaw kiyatun sin manga Nasrani, ampa kaw hinangan nila astana' dakula', dihilan nila kaw sasakatan mahalga', ampa na kaw biyutangan alta' mataud, ampa in kiyaawnan mu mattan kaw bar-iman pa Tuhan Rabbul Alamin, ingata, tiyargit nila na kaymu in pag-agama mu. Ingata, iyaangan-angan nila na kaymu matangsu' in iman dayn ha lawm pangatayan mu. Sabab laung sin Allahu Ta'ala, والذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. Iban in manga sila kafir, mustamir yan, tattap yan in pagnapaka nila sin pangalta' nila. Unu hangkan atawa unu in sabab? Sabab sin mabaya' sila pupuun nila in panawag-tawag sin Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa bang kaw kiyatun sin Yahudi, kiyatun kaw sin Nasrani, kiyatun kaw sin Majusi, kiyatun kaw sin manga kafara, biyaytaan kaw malasa sila kaymu, ampa in ikaw nag-iiman kaw sin mattan pag-iman pa Tuhan, yan kaymu in mattan pagmabuga' pa Tuhan, bukun bunnal in himumungan nila yan, mattan-mattan in bayta' sin Tuhan, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Iban di' tuud lumasa kaymu, O Muhammad, iban na sin manga ummat mu, in manga sila Yahudi, in manga sila Nasrani, hangga laung sin Tuhan, magad na kaw ha pag-agama nila. Na bang kaw miyagad na ha pag-agama nila, umbul da kayu' na kaw kanila. Bang kaw namutawan na dayn ha pag-agama mu, kalasahan nila na kaw. Bang kaw timaykud na dayn ha pamandu' sin Qur'an, itungun nila na kaw iban nila, iban kakasi nila. Sa' bang kaw naninindug duun ha pagmabuga' pa Tuhan, timitindug kaw ha pag-iman pa Tuhan, di' tuud lumasa kaymu in Yahudi iban Nasrani, hangga subay kaw mamutawan dayn ha pag-agama. Hangkan kagunahan natu' in magtulung-tabang. Sabab way da tumabang katu', malaingkan in manga Muslim pagkahi sin kitaniyu. Ampa in salaggu'-laggu' na pagtabang sin Muslim pa pagkahi niya Muslim, amuna in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Rasul, انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Laung sin Rasul, tabanga in taymanghud mu, sibu' da in kiyaawnan niya, nanganiyaya na siya, atawa in siya naaniyaya. Laung sin hambuuk usug, sari na sadtu in naaniyaya, maluhay na siya tabangun. Sa' in tau nanganiyaya taymanghud mu, biya' diin mu siya yadtu tabangun? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أن تمنعه من الظلم فذلك نصره. In langun mu siya dayn ha pag-anyaya, amuna yadtu in salaggu'-laggu' na tabang mu kaniya. Hangkan da dayn di ha pagtabang, laung sin manga ulama, timindug siya ha pag-iyanun النهي عن المنكر, in salaggu'-laggu' na tatabangan sin Muslim. Pa pagkahi niya Muslim, in langun niya in taymanghud niya dayn ha kakahinang mangi'. Bang ta na paragbus in pag-iyanun pagtabang ha pagkahi ta Muslim, inut-inut yan maka ta in pag-iyanun pagtaymanghud ha agama. In hikaruwa, mapatut hinangun sin Muslim, amuna in pag-iyanun tarahum. In subay mapatubu' sin Muslim pa pagkahi niya Muslim in ulung ha pagkahi niya. Ay bima'na subay in kitaniyu kamusliman, pati ulungun kitaniyu ha manga kataw-taymanghuran natu' Muslim. Sabab way ra mattan maulung katu' malaingkan in Muslim pagkahi ta. Iban in pag-ulung ha antara' sin kitaniyu, in subay natu' kaulungan in taymanghud natu' in ini daakan katu' sin agama natu'. Sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من لا يرحم لا يرحم. Hisiyu-hisiyu in manusiya' di' siya maingat maulung pa pagkahi niya, labi luba' na in bariman pagkahi niya, na di' da isab yan siya tapuan sin ulung dayn ha Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan subay ta kaulungan in manga kataw-taymanghuran ta kamusliman. Sabab in ulung napatubu' ta ha lawm sin pangatayan ta ha manga Muslim pagkahi ta in yan ibadat. In ulung biyutang ta ha lawm sin pangatayan ta pa manga bariman pagkahi ta, in yan pagparagbus na ha diyaakan sin Tuhan. In subay kaulungan in bariman, in subay kaulungan in bariman sabab in yan daakan katu' sin agama, sin agama Islam, sin agama sin kitaniyu. Sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Sabunnal-bunnal tuud, in kaulungan sin Tuhan dayn ha manga ipun niya, amu in pati ulungun isab siya ha manga ipun sin Allahu Ta'ala, labi luba' na in ulung mu pa kataw-taymanghuran mu Muslimin. Dayn ha sabab yadtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, patubuun natu' in ulung ha lawm sin pangatayan natu'. Sali' da in Muslim yaun bangsa ta, atawa in siya bukun bangsa ta, atawa in siya hansam buhi', atawa wayruun na hansam duun kaniya, atawa in siya malingkat, atawa way na lingkat kakitaan duun kaniya. Kakilahan mu na ka siya iban sin di', hangkan in siya Muslim. Subay yan ha lawm sin atay ta in pag-iyanun ulung pa pagkahi ta Muslim. Sabab in pag-ulung ta atawa in ulung ta ha taymanghud ta Muslim, bilang na yan ibadat natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikatu niya, in subay maparagbus natu' in pag-iyanun ta'awun, in magtuku-tiyukuhi.